Hello tout le monde. Alors aujourd'hui, je dois finir le quatrième, la troisième, la quatrième partie, voilà, تاع la génétique de population. J'ai fait le premier cas, c'était les généralités plus autosomique dominant. La deuxième vidéo, c'était sur quoi? Sur la codominance. Et la troisième vidéo, bien sûr, c'était sur le labéo. Et la dernière vidéo, la fameuse dernière vidéo, c'était sur le gène lié au sexe. D'accord? Donc, le gène lié au sexe, des trucs à savoir. Donc, c'est une vidéo, une petite vidéo que je vais faire. Donc, c'est un gène lié au sexe. Avec le daltonisme. Le mot هذا daltonisme, d'accord? C'est quoi le daltonisme? هذا لازم تعرفوه في la gène lié au sexe. Le daltonisme هذا, c'est une maladie. Donc, c'est une maladie, d'accord? Elle est liée au sexe. Et elle est récessive. D'accord? Donc, ce que vous devez savoir, le daltonisme هذا, c'est quoi le daltonisme? C'est une maladie, elle est liée au sexe et elle est toujours récessive. هذا لازم تعرفوه. هنا في le gène lié au sexe عندك le grand D وعندك le petit d, toujours. Le grand D معناتها il est normal. Le petit d معناتها عنده le daltonisme, معناتها il est malade, d'accord? كي نقولوا le daltonisme معناتها il est malade. واش عندك؟ عندك هنا lié au sexe, donc حيكون عندنا la femme وحيكون عندنا l'homme, bien sûr. Donc la femme قلنا دائما نرمزو لها ال XX. La femme حتكون عندها 3 probabilités، اما حتكون normale، اما حتكون porteuse، اما حتكون malade, d'accord? Donc هذه normale, porteuse, malade. Pour l'homme, XY الرمز تاعو toujours اما حيكون malade اما حيكون sain، معناتها اما حيكون normal اما حيكون malade، ما يقدرش يكون porteur, d'accord? Je répète, le gène lié au sexe عندك le daltonisme. Le daltonisme هذا c'est une maladie qui est liée au sexe, elle est récessive. عندك زوج تسميات هنايا، le grand D qui veut dire normal, le petit d معناتها le daltonisme معناتها il est malade avec cette maladie. عندك l'homme، عندك l'homme et la femme. La femme نرمزو لها XX, l'homme XY. L'homme يقدر يكون اما il est normal اما malade. La femme تقدر تكون normale، تقدر تكون porteuse، تقدر تكون تانيك malade, d'accord? Pour la fréquence تاع D, toujours c'est P. Pour la fréquence تاع petit d, c'est Q. On est d'accord? L'échiquier, bien sûr, حيكون X D X petit d X D X petit d, d'accord? Donc حيكون XD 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 X petit d, donc XD X petit d وهنا XD XD. Donc XD XD الرمز تاعو toujours c'est P au carré, X D X petit d الرمز تاعو toujours c'est P Q, X petit d X petit d الرمز تاعو toujours c'est P Q au carré. On est d'accord? اما X D Y الرمز تاعو حتى stylo خلاص c'est P et l'X petit d Y et Q. T'es sérieux? J'ai pas un autre stylo. Maman, c'est le stylo. Alors X D Y c'est P et X petit d Y c'est toujours Q. D'accord? هادو c'est juste à savoir. Voilà. Donc حنعاود نرتبهم لكم. كاين le mâle، كاين la femelle. Donc la femelle ها هي، le mâle ها هو. Toujours le mâle حيكون عنده deux fréquences تاعو X Y D X petit d. Y. هذو هما la fréquence تاع le mal. هذه هي la fréquence D، هذه la fréquence تاعها petit d. اما la femelle حتكون عندها 3 fréquences. Voilà la fréquence تاع X D D, la fréquence X D X petit d, la fréquence X petit d X petit d. هذه حيكون الرمز تاعها P au carré، هذه راح يكون 2 PQ، وهذه راح يكون Q au carré, d'accord? لازم تعرف بليك هنايا la fréquence génotypique sont différentes chez la femelle. Toujours la femelle, la fréquence génotypique, elle est différente. Jamais لا تكون كيف كيف. D'accord? On fait un petit exercice comme d'habitude. عندك 20% des hommes qui sont daltoniens. Donc هذا c'est un exemple. قال لك 20% qui sont من الذكور ils sont daltoniens. هنا كيف حدير la fréquence؟ حتحسب لي la fréquence allélique mâle، حتحسب لي la fréquence allélique femelle. Comment tu dois calculer la fréquence allélique mâle? عندك mâle، حتكتب fréquence D et fréquence petit d. D'accord? Égal, égal. X, Y هو الرمز تاعو. هذا c'est D, donc c'est D. هذا c'est petit d, هذا c'est petit d. Égal. Donc la fréquence كيف حتجبدها؟ 20% من les hommes sont daltoniens. Donc daltonien 20%. Donc c'est 20 sur 100. اللي هي 0,2. Donc راك جبت la fréquence تاع لي مراض. باش نجبد la fréquence لي ماشي مراض، عندك bien sûr D plus petit d égale 1, donc 1 moins 0,2 égale 0,8, donc c'est 0,8. Voilà, راك جبت la fréquence تاع les hommes qui sont malades, bien sûr. Donc 0,2 اللي sont malades et 0,8 ماهمش malades. Pour la fréquence femelle, elle ne change pas chez la femelle et le mâle, c'est le même, bien sûr. Donc هنا في la femelle حتكون la fréquence تاعها c'est la même allélique, donc la femme تاني حتكون la fréquence تاع D تاعها c'est 0,8 et la fréquence petit d, c'est 0,2. Mais la fréquence génotypique, d'accord, شفاو مليح عليها, donc génotypique, donc كي يقول لك حسب لي la fréquence allélique, que ce soit le mâle ou femelle, ça sera كيف كيف. Mais في la fréquence génotypique، شكون اللي حتبدل في la fréquence تاع la femelle؟ حتبدل la fréquence génotypique. كيف حتولي؟ تكتب les fréquences تاعك fréq, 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 d'accord? عندك X D D اللي هي normal، عندك X D petit d، عندك X petit d X petit d, égal, égal, égal. هذه رمز تاعها toujours c'est P au carré، هذه c'est 2 PQ، هذه c'est Q au carré. Donc تجبد القيمه. Le P شحال قيمته؟ C'est 0,8, donc c'est 0,8 au carré اللي هي 0,64. هذه c'est 2 PQ, donc 2 fois 0,8 fois 0,2، حتصيبوها 0,32. هذه c'est Q au carré, donc c'est 0,2 au carré، حتصيبوها 0,04. Voilà كيف نحسبوا la fréquence génotypique chez la femelle. Petite question, إذا قال لك quelle est la fréquence de la femme saine؟ هنا quelle est la fréquence de la femme saine؟ كيف في ال génotypique كيف حديروا؟ حتجمع la fréquence تاع X D D X D D اللي هي normale plus la fréquence تاع X D اللي تقدر تكون porteur، معناتها 0.64 هذيك plus 0.32، حتصيبوها bien sûr la fréquence تاع. اما اذا قالك quelle est la fréquence de la femme qui est malade، حديروا 0,04 plus 0,032. Voilà, c'était ça le cas تاع le gène lié au sexe. Donc c'était le dernier cours في la génétique des populations. Maintenant, il reste des exercices. Si vous voulez que je vous fasse les exercices, dites-moi en commentaire. Je vais faire un ou deux exercices, bien sûr. Donc merci d'avoir écouté la vidéo et merci d'avoir vu la vidéo. À la prochaine. Merci.